Inkonzo yamapolisa yaseMzantsi Afrika imilisele iqela elikhethekileyo labacuphi namagosa ezobuntlalo abanamava elizokuphanda malunga nokubulawa kwenkokheli yentshukumo yoluntu iMarch and March yaseRhawutini uAndile Somgxada. USomgxada wadutyulwa kwindlela yongena kwikhaya lakhe laseGreenfield kwiveki ezimbini ezidlulileyo waze wabhubhela esibhedlele kamva. Amapolisa athi inyathelo lokumilisela iqela elikhethekileyo libonisa ubuzaza eliphathwa ngalo elityala kwaye ligxininisa ukuzibophelela kwenkonzo yesipolisa yeli ekuqubisaneni nolwaphulo-mthetho elinobundlobongela. Inkonzo yesipolisa yoMzantsi Afrika iqulunqe iqela labacuphi abanamava ukukhokhela iinkqubo zophando kwityala lokubulawa kwenkokheli yaseRhawutini yeqela iMarch and March. Ikwakhalimela zonke izenzo zobundlobongela ithembisa ngokujongana ngqo nabo babandakanyekayo. We have assembled a multidisciplinary team of seasoned detectives and crime intelligence officers to lead the investigation into the murder of March and March Gauteng leader, Mr. Andile Mvuyiselwa Somgxada. Mr. Somgxada was shot in the driveway of his home in Greenfield, Johannesburg on the 3rd of July and succumbed to his injuries in hospital on the 13th of July. Lieutenant General Dimpani has strongly condemned the attack and assured the public that the SAPS will leave no stone unturned in ensuring that those responsible are identified, traced and brought to justice. The appointment of a multidisciplinary team underscores the seriousness with which SAPS is treating this matter. We are committed to conducting a thorough investigation to establish the circumstances surrounding this murder and to ensure accountability. Meanwhile, the Acting National Commissioner has issued a stern warning to individuals and groups who continue to intimidate, harass and perpetrate violence against foreign nationals, stating that such actions are unlawful and will not be tolerated. SAPS reminds members of the public that only authorized law enforcement officials may conduct inspections and verify the legal status of individuals within the Republic of South Africa. Any acts of intimidation, vigilantism or violence will be dealt with decisively. Inkonzo yesebe lesipolisa ikwagqithisa umyalezo ongqongqo kuluntu oluqhubekayo ngezenzo zokurhoxisa, ukuhlasela kunye nobundlobongela ukuba baza kujongana ngqo nengalo yomthetho. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka.